Ibalita Production. Yo man, it's Christian Reggae man. Yo guys, scolaire is Rosenville. Reggae roots. Peace. Christian. Home production. Nitiavako marigny anao zay tsy aky namiako fitiavagna madio nataonao tsisy dikan'izy vitako gaga zaho nitiavako marigny anao zay tsy aky namiako fitiavagna madio nataonao tsisy dikan'izy vitako gaga zaho Fitiavagna aby natonga zegny nefa tsy tiavanao zaho efa tofoko zay vao anao tetry azafady zavatry agnano eky ataoko baibay anao chéri Home production. zaho efa tofoko zay vao anao tetry azafady zavatry agnano eky ataoko baibay anao chéri samby tsara tagny menimeniko taminao zay tiako tsy agnova hafa za fitiavagna namiako tsy nalenao ke voatery tady mihafa za fitiavagna aby natonga zegny nefa tsy tsapanao zaho efa tofoko zay vao anao tetry azafady zavatry agnano eky ataoko baibay anao chéri zaho efa tofoko zay vao anao tetry azafady zavatry agnano eky ataoko baibay anao chéri samby tsara tagny samby tsara tagny Ibalita Production.